Helo pawb, prynawn da, diolch o galon am ein croesawu ni fan hyn. Mae wir yn bleser i berfformio i chi. Mae gennym ni amrywiaeth eang o gerddoriaeth clasurol hyd at gerddoriaeth Mecsicanaidd i'r offertaro ar eich gyfer heno yma. Bydd 9-2, bydd grwpiau bach a byddwn ni'n chwarae gyda'n gilydd ac yn bennu popeth gyda cwpl o alawon Cymreig. Dyn ni mwyaf hoff o fel teulu, felly gobeithio bod chi'n joio a diolch eto am ddod i'r andron ni, mae'n meddwl i fi. Diolch.
Harry Love Jones pawb. Dwi'n methu coelio weithiau sut gymaint o bethau mae'n gwneud ar yr un pryd ar rhythmau gwahanol. Mae jyst ofertaro i chi, ond di fe. Nesaf mae gennym ni y cwpl o minuets gan Beethoven wedi sgwennu ar gychwyn yr 19fed ganrif, fi'n gwybod ddim yn gywir yn y Gymraeg, ond ta beth. Maen nhw ar gyfer dawnsioedd mewn cwrtiau gwahanol ar draws Ewrop. Felly, os unrhyw un ohonoch chi eisiau codi a dawnsio'r minuet, mae'n y groeso i chi. Ond os na, just joiwch.
Diolch yn fawr i'n chwaer Eirlys am chwarae'r Sicilian gan Maria Teresa von Paradis fyna. Gafodd ei sgwennu'n reiddiol ar gyfer y ffidil, ond hyd yn oed fel ffidilwr fy hun, mae'n rhaid i mi gyfaddef, wy'n meddwl bod yn gweithio'n well ar gyfer y cello. So yn hyfryd. Wy'n mynd i chwarae nawr darn byr digyfeiliant ar gyfer y ffidil, yr ail symudiad o Sonata Rhif 5 gan Isai ar gyfer y ffidil. Roedd Isai yn gyfansoddwr Ffrengig o'r wlad Belg, a wnaeth ysgwennu 6 sonata i'r ffidil yn ddigyfeiliant, ac mae'r un ma wedi seilio ar lot o gerddoriaeth Belg gwerinol, felly wy'n gobeithio bod chi'n joio.
diolch o galon am ddod i rand ar ni pnawn yma. Mae gen ni un ddarn fach ar ôl yr cyfer. Gobeithio byddwch chi'n adnabod yr alon.